a om ma a a om pen Zomi cih limlim pen tangtawng peka i pu i pa ei theih ma pekpek a kipana ei le i kilawhna min Zomi hi na, a tua mah dungzui a biakna sung pana Sia Hau Go, na tawh siapipa ina ZBC cih tua 1953 khawng cin hi ong piankhiat. Tua a kipan Zomi cih pen a om toto hin. Tua khit ciangin ah naingan yi tawh kisai ah 1988 a yi a khen khawng ciang a kipan 1990 khawng a ZNC om cin hi maw, a Zomi National Congress cin hi. Tua khit ciang a tua mah tawh a party pen makaite na kiteelna lut ta leh, lut ta kei leh party pen a om geigei maw, a na om geigei hin. Tua a na om geigei tungtawn a 2010 ciang U Thein Sein a sui ang kah ding ciang a NLD tawh ei kibel pawl i hih ciangin ah, NLD in ah hih 2010 yuikauhkuai pen nuak bawl phot ding cih tua NLD i muanna le i belh khat ahihna tawh kizui a, ZNC in zong kuang lui lo, matpong ten lo ci mai ni maw. Ahi zong 2012 ciaphiat yuikauhkuai ciang a NLD ong lut in ah 15 ciang zong lut pen mah ciang a ZNC zong matpong ten kihihsa in ah tua pan a ZNC ong lem lo in ah makaite in ah ZCD ong ci to ci ni maw. In a naingan yi party, a Zomi party cih pen ua 1990 hun kim lai peka a na om lo hi leh a tuate pawl pen a hun lapa kihih kha lo ding ci ni maw. Tua khat suak in ah a tua NLD in ah 15 kum ciang a ong lui cia a ZCD zong in kihel pah in ah ahi ciang khat kilawhcing to ci ni maw. Tua pen ua 90 kum peka ZNC a om hang e maw. Tua in ah a tu tunga zong ZNP a om hanga pen i supna om vet lo ci ni maw. Tawpna, me kuang khong lui thei, lui zo lo ding, bangmah sem thei kei ta phial leng a ZNP cih matpong ten i bawl limlim zawh ciang pen zong a hoih lua hi ta. Bang hang hiam cih leh hun khat ciang a hih pen ong manpha mahmah ding cih pen tua ZNP tawh kisai a mapangte i thumuhna le thukhualna deihsakna maw. A pil pen i minam sungah a pil pen a siam pente zong hi khol lo kha thei. Ahi zongin ah itna deihsakna le Zomi nam it le veina tawh ong bawlkhiat uh hi ding hi cia kei bang lamen kaih cia Pasian in pen hih i makai masate gengen mah pen ah hih Zomi cih pen biakna sangmangte in ah Pasian kiangah ong apsak ngiat i minam min hi a cihcih mah bang ua hih Zomi party zong pen bang cia hamsa mahmah kawmkal ah hih ciang kitung toto in ah tuna a ZNP Zomi National Party cih bang dong kitung to in ah Pasian in lampi pen ong hong toto ding le hih pen Zomite suahtak nading le Zomite mailam dinga Topa ong gelsakna khat hi ding hi. Tutung 2025 election ah i lawhcin zuahzuah le tua pen a lamdang taka Topa tungah lungdam ko ding hi in cin, lawhcinna a kingah zawh kei zenzen le zong lungke het lo a hih party pen a dinpih mi Zomi tampi tak mah kiom tawntung ding ahih cianga hih pen manpha mahmah hi cih tua gen nuam hang. Tua ciangah 15 kum, 2015 kum kiteel khawngin NLD ah makai i muan mahmah Daw Aung San Suu Kyi bang ci ni maw, aman a ZCD le ZNC le NLD cih pen mahameite hi in ah, ZNC, ZCD te i om omna pen NLD in me kuang lui lo ding hi. Mah tawh a kibang hi, mahamei hi hang cih bang khat tawh a pau a gen hi napi in ah, 2020 kiteel taktak ciang bang a NLD pen huaiham gawp ci ding maw? Ama i mahamei party khempeuh zong khual nawn lo in ah, mun kici teng ah a NLD party ul tungsak gawp in ah, kuang hong lui mang ci ni maw? A tua in ah pen Tainta sungah i kipumkhat nading pen tampi tak zong hong phiatsi veve suak hi maw? In tua hi in ah, a hi kawmkal ah zong minam party ei Kawl ahi lo Tainta te in ah hoih taka khinkhai a i ngaihsut ding ah, ei ama cihcih, mah tawh Daw Aung San Suu Kyi cihcih a kizui a i makaite Pu Cin Sian Thang te pawl bangin zong kum tampi tak mah thuak ding teng a thuakpih dikdek hi napi, tuate pawl zong khual khol loin ZCD omna munah NLD khong hong ul tungsak, hong nelhsiah gawp cih banga om cianga, tutung bang 2020 ah Tedim bangah NLD lam ahi zong, ZCD lam ahi zong party election naingan yi vai tawh kinah vawh suak in ah, ahi galkap kumpi in aana hong teng miau mawk cianga, a tua party nih kikal kidona, kitelkhialhna ci ding maw, party naingan yi ah kidemna khat pen thautawi a kidemna khat ciang dong a tungtawng kibang mawk e maw. Tuate pawl pen a taktakin ah Taintate a dingin ah thukhual mahmah a khuan a yi hoih taka hong pia ding NLD party gawng sawm paite kisapna khat pen kei bang a hui phan nuam mahmah hing maw. Tua pen kisam hi. Tua khit ciangin ah 2021 ciangah galkap kumpi in ah ukna hong suh hiau ciangah, ahi NLD lam saih teng in ah zong CRPH cih bang khawng hong hih to in ah, tua khit ciang NUG kumpi cih bang hih to in ah, a tua sungah zong pen a Tainta teng pen hong nawlkhin pah veve uh maw. Kumpi bang a sem lian thei uh hileh a Taintate zong tua zahpi a kithawl lo ahi ve. Ahi hang hih tawlan yi hong kipat taktak D-Day khawng ci ngia gawp uh in hong hih taktak ciangah a upmawh zah vua muibun zuahzuah lo ahi cia, a Tainta letnet kai teng pen hong nungsi yung kik san ci ni maw. Gentehna in ah NUG sungah sit usi choh bang ci ni maw. A Tainta sit letnet kai teng bang nga ku nuam uh ahih leh bang dia Federal Army cih khat bang hang phuan masa lo uh hiam maw. En sit usi choh dinga U Yi Mon a kici khat, amah pen Mandalay a si tekkatua ciang ta hong hi na, naingan yi sit sa sit la, naingan yi tama si ciang ta hong khat ci ni maw. A galkap sunga sit pingia cih tawh kisai khawng zong a thei lolo ding khat pen sit usi choh pia pongin a taktakin ah Taintate hong usapi taktak NUG in maw. Thu khual a Federal Army cih khawng, Federal Pyidaungsu cih khawng a lungsim sung uah om taktak hileh hih D-Day hong tangko ma un mataw, hih Tainta letnet kai teng KIA, KNU cihte, SNPA cihte pawl maw, tua ciang hih TNLA cihte pawl, tua ciang hih MN, Kokangte maw, cihte pawl, tua ciang AA cihte pawl, Khamtung gam a ci leng, Zogam a ci leng a CNF ahi hi a, ZRA cihte pawl ahi zong hong kaikhawm masa dingin ah Federal Army cih khat phuan ding. Tua khit ciangah sit usi choh khat pen a leh ciah ahi phial zen gentehna Taingyintha sungah a hat penpen KIA bang ahih leh Bogyoke Gwe Maung maw, ahih kei leh AA sung pan ahih leh Bogyoke Than Myat Naing maw cih khat, sit u si cho a Kawlgam bup NUG nuai ah hong om masa ding e. Tua bang khat a hong paipih masa hi leh tua pen Taingyintha khempeuh, letnet kai khempeuh pen a meng khat nuai ah ma pang khawm lian ding e. Tua hi leh pen hih tawlanyi pen awng mian ding ahi ve. Tua ding pen ut lo uh hi cia kei bang a mu e maw. Amau a Kawl teng mah kithupi sak mai in ah, ahi Federal Army cih hong pian ding deih lo. In ah U Yi Mon bang, sit u si cho khawng hi lemdang uh in ah, ahi hang a Kawl sung taktak ah tawlanyi pen deihzah a lemtang loh ciang a KIA ahi zong KNU cihte pawl mah tawh AA cihte, ya Shan lam a MNDAA te, TNLA te cih bang hong a ku kik in ah, Chin State bang hi leh CNF ahi zongin hong kitul mawh to ci ni maw. Tua bang khat a hong hi panpan hi in ah, ei a Taingyintha teng pen a lu maih a gul man ding dan khat a hong koih uh in ah, a Kawl mipi taktak i tawlan muh in a pen thanemsa e kei bang maw. In tua hi in ah Kawlgam bup a Taingyintha tawh i et ciang a million, mipi pen million 55 bang a pha ding a kici hi. A tua sungah Kawl pen million 35 kim bang a pha ding hi. A tua sungah a Kawl sung pan a tawlanyi en a suh pen thanem mahmah, a Kawl khuapi teng bang sangte kihong kei, khuano khuata tengin kibel ngeingai cih bang hi ciang a, ahi Taingyintha hih ne sawn ne phia teng pen a tawpna ah bang cia, a tawlanyi a ding a luta dai ci phial ding hiam maw. Bang cia a gul man ding, a lu maih ding dan khat a hong kitong ciah ziau tawh kibang maw. Tua hi, tua bek tham lo a, ahi a Taingyintha teng a kipan a Kawl sungah tawlanyi tama teng in ah ei mun ciat ah ni a cheh ngeingai in ah, mah tawh ei tapkual ciat ah bu sem nuam in ah kihangsak ngeingai ci ni maw. Tua hi in galkap letnet kai i cih limlim pen a thet a meng khat maw, a command khat ah i om khop kei leh tua pen a lauhuai mahmah e. Tu-in ah Kawlgam tawlanyi pen a thet a meng khat maw, command khat ah om lo lua kisa, ei phual tek ah hi ngeingai in, osu a chin chin maw, khat le khat kilem lo ngeingai in om mawk hi ciang a, tua bang tawlanyi pen awng mian hak mahmah ding maw. In a hamsapi ahi thei lo phial ci ni. Tua hi in i gen nop ah hih NUG a sui ah i cih pen a huiphan zong hi mai ni in ah, a cil a kipatin amau pen i Federal Union a i ci ding maw, ahih kei leh Federal Army ci ding maw cih khong a lung a pian taktak ding, za a za a lungsim vuah deih khol loin a NLD sung teng mah party khat sungah kipum hen mang ding in ah, a tua mah amau Kawlgam bup pen uk mang ding cih lungsim khat tawh hong kipankhia uh cih pen hong a zak nop lo hang a mantia pen tua hi ve maw. Tua hi in a cil a kipatin Kawlgam sung Taingyintha minam tuamtuamte i liangko kikimna, suahtakna, Kawlgam mipi kipum khat a pi thawng suh mah tawh federal naingan ci ni maw. Tua khat hoih taka federal democracy gam hoih taka a phut nuam, tua lungsim taktak, tua khuak taktak hih NUG makai sungah a om hi leh Federal Army cih khat hong om dingin, tua tungtawna kithukimna tawh command khat ah galkap khawm in ah hih SAC pen a do khawm lian hi leh tua pen awng mian ding e. Tua bang hih theih loh cianga tu ciang dinmun kitung in ah bang le bang le Kawlgam a mipite zong a democracy tawh Topa in ah kituaksa nai lo mai hiam thei lo. Ina, ahi tuna kum 5 bang hi kei ta, SAC mah ci ni maw, CE Kawl galkapte mah hong hat zaw dinmun ah om, tuna election bang bawl zo lian ding dinmun ah om in ah, tua ahih ciangah hih hamsatna tampi tak sungah i tuahkhak, i muhkhak thu tampite khinkha in, ut leng ut ta kei leng, maw taw, ut leng ut ta kei leng, hih yuikauhpuai i cih pen Kawlgam a dingah a sutheka a kawng ci ni maw, a sia mahmah sung pana tawmcik bang mipi a dinga a ciang zaw deuh khat hong suak veve ding maw. Tua khat ahih ciangah a hih sungah a kihelte pen amau i songphiatchiat le amau i lotlat kuan hisak lel in ah, a kihel nuamte kihel, a vote nuamten vote, a vote nuam loten vote lo, maw taw. Tua hi lel ding ciang khat in ah a kuakua in, maw taw, tawlan i osuh lam hi ta leh, i Kawl galkap lam hi ta leh, me pia nuam lopi khawng na vote kei le cih banga hih gawp cihte pawl zong hih Kawl galkap lamte in ah hong hih loh ding. Tua khit ciang me pia nuam pipi pia thei lo ding cih khat zong ahi a, tawlan i osuh lam pan a hih loh ding. Tua pen mipi i cih pen mipi hi in ah, amau muiapa lotlat khuan a khuan a yi a nei ahih cianga, tua pen mipi suahtakna hi na u na phet maw, in ah hong zahtaksak uh a, mipi i sandah maw, mipi i deihna hong zuihsak ding uh, tua pen hih panin ah gen nuam hi hang maw. Tua pen Pasian in zong mihingte pen i suah a kipan suahtakna mate, freedom of choice, teel theihna hong pia hi in ah, tua pen i mipi suahtakna pen kinawngkaisak kei leng, tua pen naingan yi le democracy i lunggulhna taktak i a zungpi hi ding hi mate. Tua mipi suahtakna khawng chengcheu a i khaktan gawp le pen, tua pen dictatorship nam khat hi mawk hi cih tua lim gen nuam hang. Tua teng khawng ci ni ei, lungdam ei. I, tua khat pen nong dawn khak nai lo khat mate. Nunga Sen kumpipa in ah, i, mi nong ngai mahmah sam in ah, amah tawh kibel pawl thei teng mate. CE piakhana na tawh deih taka hong bawl het thut mate. Tua hi India te hi ta le Russia, North Korea te khawng sam ngeingai in ah, tua i mi nong ngaina leng hong sam thei zezen ei te. Hih teng a kimuhkhopna hangin ah, nang i ngaihsut dan mate, tampi zong i ngaihsut dan a tuam tek hi in ci-in ah, i hih election, hihte kimuhkhopna pen election tungah a gualzawh nading tungah a kinga zo diam cih khat maw? Idea a cute iang muh sih nai mala election tungah mate kilim muh pha mahmah uh aite hih teng in ah, hih teng in bang sem khawm tam, Kawlgam election result hong kipiang le sak zo ding uh hiam cih khat mate, nang i tong tat chat tuang dawng kha nai kei ci. In, hih Sen, Xi Jinping i, hih sityi piahpuai a khan a na ci mai ni maw, phetsit, a suya pan a, a suahtak uh kum 80 kum cin a theng a mat a bawl hi in ah, tua lian tawh bel daih yaih in ah Kawlgam election kitam sai lua in um keng maw. In tua sa in ah leitung bup ah Sente pen ko zong ahi ciang khat tung ta ung ci a lak nuam tua khat in mu zaw ing maw. In tua ciang a lamdang khat ah bel Russia khawng, Kawlgam cih khawng, North Korea cih khawng a va pai kei pen bel lamdang khol kei in, a hiang India kumpi a va kihel, mataw Modi a va kihel zual pen bel tu tungah pen tawm khat, India cih pen democracy gam lian penpen hi ung a ci phial gam khat hi in, tua khat in ah hi communist gam ah, bangci a va kihel a Sen kumpi, Russia kumpite tawh a va tutkhop hiau pen America gam cih bang hi democracy gam lian pawlkhat a dingin tua pen a lungdam huai khol lo thu khat hi kha ding hi cih khat ciang muhsak ing maw. In a hang, a hite i a hang khempeuh pen a tawpna hi America kumpi i tariff maw, hi a khonsi ciatmuh tawh kisai i a gau, a nung gau teng tawh India ahi zongin ah Russia te, Sen te na tawh en cih bang gam lian hon khat a va kimu kha a dan uh ahi tam maw. In tua sungah a Kawlgam bel a Sen tawh a kizop bel tangtawng pek hi in ah a kizomzom uh ci ni maw. SAC makai Min Aung Hlaing zong va pai kei in ah gam kumpi ulian teng tawh va kimu va kiho thei kei ahih cianga bel ama a ding pen a mai lam khat a kihong zaw deuh ding khat in khansa pong lo dia man maw. A yang let bangzah ciang taktak hong thi yauh tuam diam cih thei khang in. In Kawlgam election vai pen ahi a Kawl hi Min Aung Hlaing i cih mawk pen a Sen India cih bek hi zo in ah US kumpi President Trump mahmah tawh zong kiho lai kikhak kithuza a na a sem thei dinmun khat suak ta ahih cianga ama ding pen lampi tampi tak a om. Tua ciang bang le bang le i deih le i deih loh thu khat hi. A sep nop pen, a sem zo le a sem ngam pen Kawlgamah amah hong suak ta dih phot ahih ciang maw. Tua hi in ah Sen ahi zong India ahi zong ASEAN cih teng a diakin tua teng in ah panpih kei, thukimpih kei mawk hen la hi leh ahi election i cih zong ut leng ut ta kei leng hong hi toto mai dingin hong lawhcing mai zen ding dan khat suak ve maw. Tua khat hi in cin, hi tutung Sen gama makai hon khat kimuhna lian le Kawlgam election pen daih yai in maw, kipat tel luatna bel om kei tam maw cih khat ka lungsim ah om maw. Aw, hiang, tua election ding pen ASEAN in zong thukimpih lel hi mate. ASEAN te ahi zongin ah India, Sen in bel thukimpih ding cih theihsa. America kumpi mahmah in zong thukimpih le kilawm phial sa ing maw. Ko an numei naupang a tel lo pawlkhat in a tel beh nadinga a kidong phapha hi a ngai maw, ci taktak leng bel NLD i cih zong amau National League for Democracy hi a, ZNP zong Zomi mate amau national cin bang national hiam thei lo hi ve maw, national a cihna a mai ahi leh Burma khong, Bama khong pa le kilawm e maw, a luwat a maw. Ei a bel luwat bel lo i mai ah Zomi National Party hi pa mate, ya NLD ci ziau mawk in amau national takpi pen tena Pu Khat Thang in a ong gen e, Bama Lumyu ci wa di a suai kai mahmah NLD hi na. A yang en a national a ci tel lo in a Zomite bang de taka NLD thapia in a ei Zomite khat le khat ki en khial zah dong a i om pen ahi takpi mah ding hiam cih bel ngaihsut huai veve mawk ei. Den in a NUG te i a ne chet teng a thanemna teng nong gen to le tua zong mate ka phawk thak thu hi mah ei. National NLD in a amau i national taktak pen Bama Lumyu ci wa da in a mu thei le hang. Tua hi le ei zong, ei Zomi hi le Zomi National Party ong om khiat pen ei a ding supna om het lo hi ci Pu Khat Thang tung pan zai te i lungkim mahmah ei mate. Ei gamdang a om ten bel koi dan a support thei ding maw, a thu bek a i support thei ta zongin mate. A hoih i sakna thu bel gen pai khuan nei leuleu mate. Tua i ciang a ko bel election ong om matan maw, a bang khat tan maw, hoih ka sak uh leh tu bang a ZWP in a ong live din a ong gen zel ding kei ve vua. Ko ong gen le ong bel bang a nupi naupang khong ci thei, pilna le siamna nei keu ei cin ong kiko thei a hiang a, a thei zaw deuh, i makai zaw deuh, mipi muan le suante ong sam din a hi ZWP page, Facebook page tungtawn in a mipi theih ding kilawm ka sakte uh ong dong zel ding hi, ong khahkhia zel ding ka hih manin a ZWP tha nong piak mah bon mailam a zong zong thang pia un mate. Hong na share sak na hih man un zong lungdam in star khawng zong kingah hi mate. Zomi nasepna ah, Zomi movement nasepna khawl ci bang om lo ahih manin ah nupite pen ka sum zat ding uh zong a om den hi lel mate. A om phitphet den ahih manin ah khasim in ah anpham ka na donte uh zong ka dong zel vua tunin zong mate. Zogam anpham tu kha ding nong khiat nai kei uh le zong, zomiwomanpower@gmail.com zel tawh hong pia thei hi uh teh, khasim nisim in ah hong let khan hi ung, i gam in ah, i minam in ah hong ngak hi, i sep ding khat teitei hong om veve mate. Minam i it taktak le itna pen bei cih bang om thei lo. Vantung i tunpi, i tun dong a i minam pen a kikengto ding a lamen hi lai ngei kei bang maw. In ah mipite lawp mahmah khat Pu Khat Thang, nung a ZDF aite in ah Combine Life a khatveina kikhahna sungah, nidangin zong a kigen zel Thuandi Tari project zong kigen kha ahih manin ah tua pen mipiten tampi takin sei huanza mate. Thuandi Tari ZDF te i Thuandi Tari project pen cik ciang kipan ding hiam ci khawng pen hong kidongdong ahih ciangin ah mipite zak dingin ah bang hun ciang bang hong kipan zo ding na hi uh hiam, hong kipan thei ding na hi uh hiam ci mate. Tua khit ciang